Salut à tout le monde, bienvenue avec Asdin, une autre fois pour une nouvelle recette. Aujourd'hui, je vais vous faire une petite hummus. Une hummus, c'est un petit, on va dire ça comme ça, c'est une petite entrée ou une petite tapas. Voilà, c'est pour manger entre amis ou en famille. Les ingrédients sont là. Salam alaikum, مرحبا بكم. اليوم نقدم لكم وصفة الحمص اللبنانية المشهورة الطريقة التقليدية مع شوية ديال التبديل. قبل ما نبدا نقدم لكم الوصفات ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس. ابونيفو بارطاجي فير جيم كوم سا لا شين كونتينيو. نتمنى من الله تعجبكم هذه الوصفة. Pour commencer, on va avoir besoin de presque 800 g de pois chiches qu'on a trempé toute la nuit dans l'eau. Voilà. Après, on va lancer la cuisson juste après. On va avoir besoin d'un peu de thym, feuilles de laurier. Voilà, deux petites feuilles pour donner un peu d'arôme à notre pois chiche, qui soit pas fade, juste le goût de pois chiche. عندنا 800 غرام ديال الحمص اللي فزقناه الليل كله، واليوم غنطيبوه. وغنحتاج لواحد ورقه سيدنا موسى، شويه زعتر وزعتره غير باش نعطيو لو الحمص ديالنا، ما يبقاش غير هذاك لوغو ديال الحمص معجن وصافي، باش يجي شويه البنه. On va avoir besoin d'un demi citron pressé، نص حامضه معصره، زيت الزيتون كاس صغير، un petit verre d'huile d'olive et un petit verre d'huile de sésame. الزيت ديال الجلجلان اللي غنصاوبو به الطحينه ديالنا. On va avoir besoin de 50 g de graines de sésame qui étaient torréfiées. غنحتاجو واحد 50 g ديال الجلجلان اللي حمرنا في الفران. On va avoir besoin de, voilà, ça dépend des tailles de goustaille, ça peut être 2 grandes ou 4 petites comme ça. On va avoir besoin d'un peu de sel, un peu de paprika forte ou de piment au fort et un peu de cumin. غادي نحتاجو 2 دراس ديال الثومه كبار تقريبا، ولا 3 ولا 4 صغار. نحتاج الملحه، البابريكا وديك التحميره الحاره، ولا لقيتو دي سبيليت شويه غاليه بنينه بزاف. وكاين الثومه الكمون، سمحوا لي، الكمون بحال هكا باش يعطينا واحد لوغو. غنبداو في الطياب ديالنا. كما لاحظتوا درنا ديجا الماء يسخن، كنديرو فيه ورقه سيدنا موسى وزعتره باش كيعطينا غير البنه. هذه اضافه من عندي، الا بغيتو ديروها كيجي لذيذ بزاف. وكنديرو الثومه ديالنا طيب مع الحمص ديالنا. في هذا الوقت هذا غادي نحيدو الماء ديالنا من الحمص وغنديرو يطيب. بالنسبه للحمص على حسب لا كاليتي، كاين اللي كيشد وقت بزاف، كاين اللي كيشد الوقت شويه، يعني كل يراقب الحمص ديالو. نورمالمون اغلب الاوقات كتكون ساعتين، 2 heures pour cuire les pois chiches, c'est le temps exact. Mais après il y en a qui demandent moins de temps, il y en a qui demandent plus de temps. On a mis juste des gousses d'ail avec l'oreiller et le thym dans l'eau. Avec les gousses d'ail, on va mettre un peu de sel. On va laisser cuire pendant 2 heures. Entre temps, on va préparer notre tahina. Le tahina, c'est juste des grains de sésame avec un peu d'huile d'olive ou huile de sésame, si vous en avez. Si vous n'en avez pas, vous pouvez juste utiliser une huile naturelle, hein, c'est-à-dire huile de tournesol ou huile d'olive de préférence pour le goût. On met tout là-dedans. On met d'abord une grande cuillère. Après, on va gérer quand ça soit mixé. Il ne faut pas que ce soit trop liquide et non plus pas trop épais. Je vais commencer et je vous montre juste après. A tout de suite. Je reviens vers vous après 1h30 exactement. Notre pois chiche est cuit, vous voyez. رجعنا من بعد ساعة ونص. ها الحمص ديالنا طيب مزيان. الطحينة ديالنا ها هي، درنا شوية جارية حيت مبغيتش ندير فيها الزيت بزاف، وخلينا شوية الماء ديال الكويسون. درتها جارية باش ما نزيدش الماء بزاف، باش يبقى الكو ديال الحمص. نبداو نطيبو الطحينة ديالنا، نطحنوها باردون. حيدنا منها الزعتر ورقة سيدنا موسى وخلينا غير الثومة. On a retiré l'oreiller, on a retiré le thym, on a laissé juste les gousses d'ail. On va commencer tout de suite. On va faire ça étape par étape, ça veut dire je vais démarrer, je m'arrête, je vous montre, après il y a 3 étapes en fait. À tout de suite. Voilà, on a un petit truc pâteux. On rajoute
nos graines de sésame. Et puisque c'est un petit peu pâteux, on va juste rajouter un peu de jus de cuisson. Juste un petit peu, je ne veux pas que ça soit trop liquide ni trop épais. Et je continue. Voilà, on va rentrer dans l'assaisonnement maintenant. Il manque un peu de sel, je vais rajouter. Le piment. Juste une petite cuillère à café. Un peu d'huile d'olive. Et un petit peu épais, je vais faire petit à petit. كما لاحظتوا معنا طحنا المره الاولى طحنا المره الثانيه ودابا زدنا فيه الكمون والملحه. دابا لاسيزونمون ديالو un peu de citron bien sûr. Là on va mixer et s'il manque un peu de liquide on va rajouter, s'il manque pas c'est bon, on va juste goûter l'assaisonnement. Je reviens juste après. Après avoir mixé notre pois chiche, le résultat il est là. Ça vous dirait un petit peu la consistance de votre hummus. Si vous voulez que ça soit plus épais ou un petit peu comme ça, moi j'aime bien que c'est comme ça, léger. Voilà, on arrive presque à la fin de notre émission aujourd'hui. Moi, de préférence, je fais 4 variétés. Après, c'est à vous de choisir. Vous allez voir, c'est sympa à présenter autour d'un verre. كما راكم معنا طحنا نتوما شدوا العبار ديال لاباري ديالكم، بغيتو تكون شويه قاصحه ولا تكون شويه ليكيد على حسب نتوما واش بغيتو. يعني ما عندهاش واحد لا فورم اكزاكت، كل واحد كيفاش كيديرها. انا اختاريت اليوم ندير لكم ان تي بو كورنيشون. une partie aux olives vertes dénoyautées, pardon. On va mettre ça comme ça on peut voir bien. كما رشيت لكم واحد بالكورنيشون، واحد بالزيتون الخضر، وواحد نديروه بالحار، un piquant et un classique comme on le connaît tous, un peu d'huile d'olive, un peu de cumin، زيت العود والكمون. على كان البصاره اللي عندنا حنايا راكم عارفين. فوالا من بعد الديكوراسيون ديالكم ديروا كيما حبيتو نتوما. كترجعوا للاصل حمص. Voilà, c'est tout simple que ça, rapide, efficace et on peut servir tout gentiment. Moi j'aime bien tout ce qui est piquant. Hein. On a chauffé un peu de pain, la galette, العيش كما كيقولوا هما، سخنا شويه في الطوست. Voilà, on va goûter, ça a donné quoi. Franchement هائل، عجبكم بزاف. Franchement c'est très bon pour un petit tapas autour d'une table, un verre entre amis, c'est sympa. Le temps on attend le dîner ou un truc comme ça, ça va très bien. نتمنى من الله تكون الوصفه عجبتكم. موعدنا غدا ان شاء الله وصفه جديده وقصه جديده. Je vous dis à demain pour une nouvelle histoire, une nouvelle recette. Bonne fin de soirée, à demain.